A gouzout a rit abalamour da betra ez eus besavet kemen a o grau en iliz ou breiz abaoe ar c'hwezek vet kanvet? Neket abalamour da bretonet, neket abalamour da francichen, met abalamour d'ar zaozon. D'ar c'hweze oa bet reuz a freuz e brozaos. Di benet eo a bet ar roue, tapet ar galout gant Cromwell hag ar protestanted, a di venet an o grau en ilizou. A setu di labour ar paourkez saverien o grau. A peiz brozo tostous brozaos, katolik, penvidek, gant tud o techel ouz feiz o zadou koz. Breiz evel just. Ar zaverien o grau, no deus bet nemet mor breiz da dreuzi. Evel ar zen koz. En o zouez ar vreudeur dalam, Robert a Thomas, hag ar remañ ne oan ket force piv. Ar familh Dalland e doa savet o grau e Oxford hag e Westminster, ba Londres. E breiz e oa bet savet o grau burzudus ganto. Ini gwimio, lambaol gwimio, pleiben, kimper, an ergevraz, hag ini plistin, hag a zo bet kaset goude da landvelek. Hemañ a zo kaer meurbet gant an eol hag a louar o tre tro-dro d'an o grau. N'ouz er ket ped a o grau oa besavet d'ar mareze, me un dra zo sur bez e oa muioc'h a o grau e breiz eget e broioù all. A girioù an de, ez eus c'hoaz e breiz tud barek da zevel o grau a tud brudet memes, evel Nicolas Toussaint, ba naonet, pe Hervé Caille, besavet ganta o grau nevez karaez.